Karreta ida mota lori iha Bidau hafoin udan boot kuaze oras 4. Udan boot iha kuarta loraik ne'e rezulta bee ho volume boot iha mota Bidau Masau, suku Bidau Santana, konsege lori karreta ida marka Nissan Note ho sapa matríkula A2148 mamuk. Tuir kronolojia, vítima sai husi servisu fatin atu ultrapasa mota Bidau, maibé derrepente mota tun ho volume ne'ebé boot lori karreta, no vítima konsege halai sai husi karreta laran. Ha'u biasa ne'e ha'u kuandu udan hanesan ne'e ha'u halai sai para estrada para bá servisu. Maibé pas horisehik momentu jam 6 liu ne'e ha'u, udan, iha ne'e udan maibé mota seidauk iha. Entaun ha'u halai sai to'o tiha klaran mak mota boot hasoru ha'u iha dalan. Atu lori ha'u, lori ha'u tun mai to'o iha sekitar 15 metros hanesan ne'e, ha'u halai sai husi, mais ou menos 6 horas atu bá 7 horas. Diretór Diresaun Nasionál Bombeirus hateten, hafoin rona akontesimentu ne'e, ekipa bombeirus tun kedas hodi asegura provizóriu karreta ne'e, atu nune'e mota labele lori dook liután. Horisehik tuku ne'e, ne'ebé ke relasiona ba viatura ita-nia komunidade nia viatura ne'ebé ke tenta ultrapasa ne'e, ho bee ninia aas 40 centímetros iha tempu ne'e. Entaun, komu automóvel ne'e labele ultrapasa. Entaun, karreta namlele. Entaun, ida-ne'e mak bee aumenta tan. I bee lori karreta ne'e komesa husi ponte Becora ninia Maubelu, Bambuku ninia ne'ebá. I to'o ne'e. Entaun, objetivu bombeirus sira-nian, ne'ebé ke alerta husi Protesaun Sivíl, bombeirus to'o kedas, Brasu Dezarmadu Protesaun Sivíl to'o kedas, i bee ne'e komu boot, i ekipa resgate konsege kesi tali hodi apoia hela ponte ne'e, i horikalan konsege duni dada sai ba iha rai aas uitoan hodi ohin dadeer ami bele rekupera karreta dada fila fali ba iha ninia fatin, ba estrada ne'ebé ke. Aleinde mota lori karreta ne'e, vítima mós hetan kanek husi parte kotuk no liman loos nian, tanba hetan baku husi karreta wainhira atu salva an. Ekipa kobertura, GMN.